Pencampwriaeth y stoc ifanc yn yr adran B. Merlod Cymreig ac mae penderfyniad wedi cael ei wneud. Mae'r ebol 3 mlwydd oed yn mynd â hi. Thistledown Sharif, Craig Eleanor yn dangos ar ran Sandy Anderson. A'r Gio Wobr rydyn gweld yr eboles 3 mlwydd oed. Heniarth Ari eto y Rob. Y ffefryn oedd ceffil glas, ond dynod amser ti yn y cylch, wyt ti'n gweld popeth yn agos ac yn bir ac odi mae Thistledown Sharif yn ebol ifanc. Eitha exciting wedyn ni i brydfa Thistledown wedi ennill digon trwy'r tymor ac dyma fe pencampwr y stoc ifanc adran B. Pencampwr y stoc ifanc yn yr adran B ac yn ennill y fedal aur gan Cymdeithas y Merlod a'r Cofiau Cymreig. Sandy Anderson a'i ebol 3 mlwydd oed, Thistledown Sharif yn cael ei cynhyrchu ac arddangos gan Craig Eleanor. Y Gio Wobr, yr eboles 3 mlwydd oed, yn berchnogaeth Richard Miller, Marion Davies a Wendy Trimble o Australia. Heniarth Ari Eta. Sharif, Thistledown Sharif. Wrth y march mynd Phil Sandpiper allan o Thistledown Shea Luster, so mae'r gwad yn enwog iawn yn yr Mae teulu'r Lusters na wedi gwneud yn y hynod o dda. Arbennig oedden wir. Un o'r gorau sydd gyda brydfa Thistledown yn y farn ni. Fe fydd llongyfarchiadau i Sandy Thistledown. Thistledown Sharif yn derbyn y pencampwriaeth yn yr adran B. Pencampwriaeth y stoc ifanc yn cael ei arddangos gan Craig Eleanor yn berchnogaeth Sandy Anderson. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw gyd.